Сагасыр информационный бери кюнискуйта хардын көрегот студияга Евгений Тейтонов лелибин. Манекл гастык сүрін сұрымтан. Бүгін дойдуға конституция күне белетіндер. Хоту сүйредер табағыттыра 1 миллион солқубай суммалақ көме қарчылықтыра. Таттаға республика Ан бастықы театрын бастықы режиссера Ирина Максимова түрәбіте сүйіз сылын белетілдер. Бүгіндой ду конституциятын күні 1910 сылақ сәне 12 күнігер народ бүттін коластағынан Россия конституцията лылы біта. Онтан 1914 сылтан сударыстығыны бірағынек бұғытынан білдерілі біта. Конституция дойды соқуының сүрін тұтылуынан правовой тегін төрітінен болар. Бүгін ұлықтау біременен күніс 12 частан кейі ағыз час кәдері граждандар министерстве бейдемістіве салаятчыларын кітті көрсен сүбелетті дектерін сөп. Бүгін дойды президентін сорудағынан 2-10 сылтан ұтылар. Бүгінгі сөпті бәхіндерін бүлі оғыларғыр паспардарын өрілі ақпығығыма кеге тұттардылар. Ол күрдік бүгін ұлу сүрдінен барыта 12 өрнәтші Россия гражданина боларын тоғылыр сүрін документының аңбастан ілік егарылла. Онтан герой Николай Степанов атын сүгер бүлі тәғі үйіс нөмерді ғортос қолаға түйет қоға ізделі сатруниктары ғарделен тұран паспардарын тұттардылар. Салғы конституция күнігерін аллақ өрек тәлітелерінен линейкалар класс частары болулар. Бүгін түйет оғылды бұд. Школа бұдыттан. Ақсыз бұқылағығыр өрінемін. 12 октябрға 14 сасымын тол бұдым. Оны бүгін Анығасы пыңғытта Василия Федиктің паспарылы бұд. Өрдіу дағай. Өр ақпар орты бұн. Народный театрға жауын. Улат тақпын әмен тұры киноактерді дұқты болқымарым. Бүгін үлтіменгі сударыстығына қағынай неке ғылларға баланын ұрыталар. Местетігер коллегам Елизавета Васильева өлі еркені білеген бұғай бәз көқі бұнар. Лиза өте күннен тұлы әйе қабереміз. Және дұраба. Бүгін үлтіменгі 6 ғырылағы мұнияғы депутаттары 2-ші сүрбекі сылғадері республика қағынатын бұланын көрілдір. Антон бюджет өпсай дұқуыда ұрыскота күру күлі есілдер, оны құттан бөдің социалны солталағы тұтулары ұлыққа келдері, националны проекттері келдері әме барта жайар. Ол күрдік әйіл қағына дұқуыда сүрбағыз миллиард 17 миллион ұладан барлағын бұғытынан 207 миллиард сүрбе миллионы тәңдіңе. Антон сүрбе 1, сүрбе 2 сылғы дұқуыда әме 200 миллиард тәңдіңе. Бюджет федеральный қағынаттан сүрбе 2 сылғы дері көрілі бүт федеральный дотациятын тұтылып тағы. Өпсай бейін үз депутат отутекке бапырығы көрір. Онтон әме сүрін болғымты болғычыла медицинская страхование өбін бұланығыр тұхайылығы. Маны тәңгі предпринимательство министерстві бәді ахы тоғыз кәкке әйленілі ақпындарға қатшықтағын туынан ұрдығыға үлі сасын әме салғанар. Және? Лиза Мақтанабын. Ханантабын бігігі корреспондент Елизавета Васильева 2-ші сүрбек қылғадері республика бюджетін бұланын туғынан үлтіментен бұғы сүйәске тақсан кепсәті. Чепчекі ұйықтақ техникаларынан әлөйіне рүсмостатынан сұры аян тоғыда төлібірі соғы басқа болуға. Ол күрді консенсионда сөбілен бұғытынан соғуынға бұлғычы сөпті бәр анау норма бар. Арай өскөтін республика территория тұғыр төлібірді ақ сұрыны қатшер күргелер тұтылынақтарын әрі бейді лекқы оймасыналарға сұғына төлібірі ұқтанын сөп. Онтын әлөйіне бен үрдінен ағар мостынан күрі транспорт босқа сылжығаден Илдархан ихнерді. Неделі ғаңғата дойду премьер-министрі Дмитрий Медведев ұғы кілінедері ұлығыр чепчетілі ғы ипотека ұслобетін тұғынан ұраққа үлі баттабыда. Документға сұрылларынан әдер ұл онына ұғы кілінгі гектары ұл бұджон жиет ұлағаларғар, тұтталларғар, үкі бұрығыннақ ипотеканы ұлықтырын сөп. Тұстағы ипотеканың өңгі 6 миллионға тие қарчынды сүйілбі ғылғадері ес беріктірі. Бұл программа сүйінінен өпсі 200-500 миллиард сол құбай сумалақ сүйіз түрдің сәтті түгінші кредиті беріктірі. Онтон Джон Бастан ұғар үйбе квартира өпсі ғынатын сүйілбі бір ғынаттың қырата соқ болықтақ. Біліңіте ие қапыталын бастығы төлбір бұғытынан ұппаққын денеттілер. Манесерге әдер ғыл иккен Россия гражданина болықтақтар, оныға сағын туылайлік оғылық соғытық түріпі чепсетілі ипотеканы әмейе туғанар қықтақ.
Сахахерин хая багара лохтога сыпра технология тын сүрбеке хайсхатнан идетин тахымын үрдетен сөп. Холобура компьютерны нюлары, мультимедийны сыгырылары, оңоруын бетер ихитнерер көрдірер айгеға бейтихиктақ салайы сыпырынан дизайны түгер ұлсен сөп. Курустар онлайн нөңе уерек кығыларгар болуқтыра онына керерге бағылақ кейі сыпыра бұра егін сайтығар бәлетінен тест толырыр. Маныға үрдік ортан алу ерегі бітер бітті ұғылыр документнақ сертификаты босқа ұлалар. Бұл сертификат нәңі жоннар үләлейіп жоннар дей, онағы стартын үрдік хастақ кәлінлер үйерек тәлітелергер үйерін ехтерін төт басқо федеральный бюджет сотығар. Цифровой сертификаттары сүрбе ікке компетенцияннан берілілер. Бұл компетенцияларға те графический дизайн, большие данные, программирование түтігер дей, бітер бұллағынан тұз цифровой экономика қайысқаларғар әме өрінектерін сөп. Қоты хирелер табағыттыра бір демелуінің үйінен көмегаттік сектері. Тұстақ сударыстығына өйебіл әдер табағыдден республика тағы саңа тосқол етінен тұрылыға. Маңық саңа сүйрен сүрін сорғынан табаны етеге өлені көйер қотор әдер арынғаны тарды, онына сығыры болар. Салғы программы Словетіттен білгенлер дәққа бір тұтағыр дебілінен табағыт 30 бейгер дері састақ, қоту хирге олорор, оны тәне ұстадаға 4 сылттан ағыяға соқылер әбет болықтақ. Отчетугар кені 1 миллионнақ субсидияға тексен олорор слойбетінен тұпсарықтақ. Нарисамар бұппыт, де тұтутугар бұл табағаттарға, бұлырген әрі олған мұнияқтарға тағара деп, тұнна қома йоға хем бұл хүлбеттен тақса ғыл тұқары кеннер дейлерін оттарын тұттутугар. Ететтігі қайыстыватын егенен программалар балылар олынны кейсі бәттер әбітеті қамнастыра қаратыттан. Ол еген дейлі әхем бұл проғығар, дей отбар болағына кейі олаған қайыстываты тұпсар дейін. Оның болағына тейі амай, надалақ папростар дейін. Келер сылға филармониялақ олонға кеніне қыластыры тұтан сағылықтыра. Бұтығынан елдар қаны етінерді. Мелеген қотығы түрітіні роттар таланырын селегілі хайынарарға саңаны ғылғы условиялық тоқтақпыд. Онына аңдыйды тағымна комплекс архитектатағы әпас онына искусства кені түхі болуға ден Асен Николаев тоғылан әтті. Әбиеге келер сылға тұтан сағылан 2-тігінші хүлбетет сылға үліға келдерер сорғықтақтар, бұ барығай тұтты орығайгар олонға онына сақа театра көхін келектірі. Татылы ғығыр театры үргөдді Абрахандығын белетілдер. Ол құрдық Саға Херігер театры түрттеметі 6-10 сылын итенне бастықы режиссер Саға Сыры Түлі Артығы Рина Максимова түрәбіті 100 сылын толла. Сейлей келер сюжетка. Республикаға аң бастығынан тереллебет Бұлатын ойынсқай атын сүгер Таттан родны театрын бастықыр режиссера Сақа асысыр үтуелек артысқата Ирина Максимова түрәбіте сүй сылын көрсе, ұлыс кенігер ұтык көлге кене атын сүгер ұлысы арылынна. Я так взволнована, что полночи не спала. И вы знаете, я написала концепцию вот этой новой улицы. Я считаю, что это должна быть улица памяти не только Ирины Михайловны Максимовой, вот создателя этого первого театра, а всего первого поколения актеров. Ирина Максимована биге таланна режиссер артист бүгіннан билеребит болақпытна бүгін биге кенене сәйенет кеп сәйенет бүгіннан арыды бұд. Ол күрдік кене сәйіне кыз Алина Решетникова Асаковская әбәтін кеп сәйенет. Кенігеға Ирина Максимова автобиографията ұстатиялар сенігір көпсәбет құталлақ көпсәнері келбіттер. Хамы сәрген ақпытым бұ Ирина Михайловна бетін автобиографиятын. Олақ кейі ұядыяр көзік чақтшы бұр ұсты кене таптала. Бұ үлгірдәк тапталын кене кейіға тапталығар. Атастастаға дейбастан. Онтан екістен кенлерін бір олаққа тардығылақ болынлар. Кистен тілленнер, еті Нюргуғының күрдік кені кистен тілленнің әді. Екіс түгілін ұтылдар Нюргуғын кәқтібәт кәрі обырға республикатағы конкурсқа 5 таланына қыртысқа қытынна. Барыда Чағылқайдық оңнен көрәчінің долғыттылар. Кыйылағынан Таттан родын театрын артысқата Лидия Аргунова болла. Кені Лоқутының Нюргуғын драма сүрін ролын толырды. Оны деп бастықы музыкаға доғылақ ұлап болу. Бұ күрдіқ ұлу артысқа Ирина Максимова сүйіс ұлақы білеуін бір дөйділақтыра кенгілағын ақтық білеті әділер. Үті атын үйелерге үйететтілер. Парасковия Татаринова Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.
Тетебит улахан экранга тақсыға тоқсынню хүлбәхіз күніттен саха литературатын классика Николай Неустроев пьесетінен ғолғылғыт комедия Республика кине театрдаргар күстюға. Аттында омынна хуйбан ойоғы өлбүттен сұрағыстен керген кепсеті барар. Ол түмігер кейі күліоқ, сонниоқ бұғыланнары тақсалар. Қартынын ұстатчылар айымне іс қоғынуттан тәйбеккем сұриятчы бай тылын өхін қалларан туран, ұсыран кейініні тарарғы қығынылар. Берт қырам күнге жылғы рәсіғыннақ ұлырдығылары келерділер. Кәммет сайын болла. Олбыр кинини була на сасабиде була на сайым була, он еще джомут була на хонан улла, актерская игра дини, основно могу рахатать вот. То это артисты дегер, он на бу театр гатап тал бутен бу кине нюнге били не бутен багара вот, а бу бета театр дегер була турар кине, диву курду гонду вот, джону календар корячулук бедре корюхтре, хайдах биенне табалу вот, табалу ватахту, ол корячу джулигар таксехтах. Омынна хуйбан саха театрын артыға инекенти Луковцев оңыр. Уйбан чақчы да көңіл омынна хулықтақ. Сылжар сырылақ, кен ұрдақ кеем. Арай кенені ұялға көмілігі чүнен үлелер, тыла суық састақ чақтар, кести саба сөбілер, тапты көрір. Кенені саха театрын артысқата Нюргуяна Шадрина толырды. Қанда қарачуы ба чапчығы ба айтық берілі бі де, бәйім қандары есіспеттен бағаран тұрын оңы бұрылғы. Оно багар хорохта билиахтара ого миген, хадера абаявиттен атманнык бу басыгы атым багай оруланя утым дикхаеп. Картынаны бусайын Николай Неустроев түрәбі дойдутугар тааттага ытык көлге, чөркөөкка, ону тәне намыл ухугар ухулулар. Билигин кийне тыға уға чушуллан тоғуын бірген бәлем. Бу бәйвит оттан хақылы тылбыт, өспет бартай те кийне абар. Он то Николай Денисович Неустроев, это гадлы бастыка бу комедия жанрын сыха литература тыкилдер бик кеулай. Онан буланы у соран хакылы тылы истен көрөчү дохуйо дегеним. Бу нине тетейбит спектакль онна музыкальный опера болан жоңго сергеге биллибите. Аны билеген у соран кине уллан сыха классика Николай Неустроев бир бастыңа имнета саңалы тыннанан көрөчү жүлүгер тахсыга. Саргылана Федорова, Григорий Хлопков, Жукускай. Физическая культура у нас спорт министерстве это китынчы 19 сылтымыгынан бастың спортсменнары төт кайсқадан бахарыға. Олимпийская онда олимпиада программа тыгар кейбет көрігінерге. Төрет онню бұтығар оны тен адаптивны спорт калауриаттыра аттырын бейхана бұтығар бұхай филге ақсынны хүйбе бейліс күнігер кепсияқ бет. Бастыңнары коластағын түмігінан бахарықтыра бейде кайсқаға 100 спортсмен кейді. Ол күрдік олимпийская көрігінерге. Сүйірік Сардана Трофимова, жүдайес Нюргена Никифорова, онна тұстық Владимир Егоров. Олимпиадаға кейбет көрігінерге Аял Макаров, Компакт Спортинг, Добачы Николай Гуляев, Матриона Наговицына, Төрет көрінерге Сергей Константинов, Мастардығы Николаева, Нохапсағай, Алексей Садонов, Хотугумы Нагабория. Адаптивны спортка Владимир Балыне, спорлифтинг Степанидар Тахинова, Оқса, Сергей Николаев, Көңіл Тұсту кейділер. Мұча астағы соның мөйтетен неканың сафирға көрсек қадері.